aga nüüd on mul väga hea meel , et me lähme maskuliinsema poole peale ja ka maskuliinsemate esinejatega . et esimesena palume lavale doktor Margus Punabi , kes tõenäoliselt tutvustamist ei vaja , androloogia teerajaja Eestis ja praegu siis ka ülikooli meestekliiniku juht ja androloogia dotsent . ning me palusime rääkida ka enam teismeliste androloogiast , nii et palun . tänan kutsumast , et sageli selle foorumi ees ei ole . et kõnelen siis noorukite androloogiast ja praktiku poole pealt . et eelkõneleja hästi optimistlik , ma jagan seda optimismi selle seksuaalteadmiste ja hariduse koha pealt , aga ma ei jaga seda optimismteenuse kättesaadavuse osas , eks ole , aga noh , see võib-olla jõuab sellest ka kõneleda . nii , et kes siis tegelevad poistega ? et siin ma tooks natuke , lööks selle noorukite andro- või jah , noorukite androloogia lahku , eks ole , et siin varane lapseiga ja noorukiga , eks ole , et perearstid , lastekirurgid , lasteendokrinoloogid varasemas järgus , noorukiga siis noorte nõustamiskeskused , meestekliinikud , lasteendokrinoloogid . noh , kus ma ütlen , see teenuse kättesaadavus , et Seksuaaltervise Liit on teinud fantastilist tööd , aga mis on ka reaalsus , eks ole , näiteks kui me ütleme , noorte nõustamiskeskused on hästi-hästi toime läinud , siis see sama pilt , mis meil seal su slaidi peal oli , eks ole , sellele jääks kaks täppi järgi , kui me meestest räägiksime . ja teiseks , et kui me vaatame visiitide arvu , siis Seksuaaltervise Kliiniku nende noorte nõustamiskeskustes umbes noh , 5-6% visiitidest vist on poistel , eks ole , ja ülejäänud on tütarlastel , et see on üks tõsine probleem ja mida me ei ole siiamaale suutnud nagu inimlikult ära lahendada , aga ehk aeg parandab asju  nii , mõned take-home message'id ainult selle varase lapseea kohta , eks ole , et mis on nüüd oluline , mida järjest rohkem maailmas ka tähelepanu pööratakse , et meil on tegelikult kahte sorti krüptorhismi , üks on siis kaasasündinud ja teine on omandatud krüptorhism . Nende käsitlus on täiesti erinevad ja tagajärjed on täiesti erinevad . et mul on hea meel , et ma loodan väga , et meil tuleb nüüd lastekirurgiast uus doktorant , kes konkreetselt seda suunda uurima hakkab Eesti tingimustes , see on üle maailma praegu aktuaalne teema . et ja üks on siis oluline krüptorhismi puhul tõesti , et kui see on kaasasündinud vorm , siis mida agressiivsem , seda parem , eks ole , kui on omandatud vorm , siis oota ja vaata , et ärge tormake . et noh , teine on siis fimoosi teema , eks ole , et väga pikka aega oldi väga agressiivselt fimoosi ravis väga varakult , eks ole , et siin minu sõnum oleks see , et mida konservatiivsem , seda parem , tegelikult reaalset operatsiooni vajab ikkagi suhteliselt väike protsent poistest või noortest . ja seal on ka vaja eristada füsioloogilist , eks ole , fimoosi ja patoloogilist fimoosi ja patoloogilise fimoosi osakaal on tegelikult fimoosidest alla 10%  ja aga noh , mis on siin , mis kogu seda noorukite androloogiat läbib , on sellise psüühilise trauma teema , eks ole , et mis on ka eelnevates tegelikult loengutes väga selgelt kogu aeg üleval olnud , et see on see teema , millest võiks ja peaks kogu aeg kõnelema . Murde ja muutustes siis , et võib-olla ma isegi jätaks selle poole vahel , eks ole , te teate , mis siin on , eks ole , noh , võib-olla see , et puberteet on hiline , kui ta ei alka poistel enne 16. eluaastat , aga seal on ka normi variandid , eks ole , tegelikult on perekondlikud , nagu see hiline puberteet on suhteliselt sage asi . ja mis on hästi oluline tõesti veel kord , et see psühholoogia roll on oluliselt suurem kui täiskasvanute käsitluse puhul , et tegelikult võiks jätta kogu selle loengu ära ja teile rääkida hoopis kolmest case'ist , eks ole , selle mõtte tõi mulle eilne patsient , aga kuskilt me jõuame sinna ka nende asjade juurde välja . et ma teile tegelikult kõnelen siin mõningatest komponentidest selle puberteedi juures , et nendest asjadest võib-olla , mida on keskeltläbi vähem räägitud ja ma võib-olla alustaks hoopis rinnanäärme suurenemise ja selle teemaga . et günekomastia , eks ole , et haigusena , et siis on healoomuline rinnanäärmise koe mahutõus meestel , mis on hästi huvitav , et esimesed günekomastia patsiendid olid mul aastal 1994 ja need olid praktiliselt kõik , esimesed 2 aastat olid nad mul Soome tudengid , mitte ühtegi eestlasest patsienti ei olnud selle murega .
Põhjuseks on siin naise mees suguhormoonide tasakaalu häire organismis ja rinnalähmerakkude suurenenud tundlikkus, eks ole. Et siin siis mõned, et noh, mis on veel hästi huvitav, et tegelikult seda esineb ka vastsündinu eas ja ta on üks osa sellisest inimese bioloogilisest programmeerimisest, eks ole. Näiteks hea näide on see, et enneaegsetel ei ole ta mitte seotud sünnimomendiga, vaid siis, kui ta peaks sündima selle momentina, et ja võib püsida, eks ole, kuskil kuni kuuenda elueani. Aga siin on siis niisugused head näited, eks ole, noorukeas tavaliselt on ta siis jah, sagedus tegelikult hästi ei teata, nagu ma ütlesin, et suure tõenäosusega on siin suured erinevused erinevates populatsioonis. Eestis jõudis see kohale nooruke ikka kuskil sajandi vahetusel. Et siis hakkas nende poiste osakaal väga kiiresti kasvama, eks ole. Et võib tekkida siis 10-12 aastaselt tüüpiliselt 12-15, noh isegi kuni 17 ja teatud niisugune Tanner areng 3-5, eks ole. Mis on nüüd hästi oluline, on tegelikult lipomast ja komponent. Et mis on meil üks suuremaid muresid praegu, mida ma näen, on ülekaalulised poisid ja tegelikult siin võib-olla ongi see koht, kus ma oma eelse patsiendi võiksin välja tuua, et tuli siis vastuvõttu siin Tallinnas 21-aastane poisslaps, kelle põhiline mure on niisugune düsmorfofoobia ja sellest kõigist sotsiaalsetest tegevustest hoidumine. Mis tema probleem oli see, et vanuses 13-14 oli tema keha kaaluks 120 kilogrammi, istus ta ainult arvutis, füüsilist tegevust ei teinud. 21-aastaselt on ta perfektne kehaehitus, kehamassi indeks on 25,2, napilt küll üle, eks ole, kõik asjad on täiesti korras, nüüd on ta ennast kätte võtnud 2 aasta jooksul. Aga mis on ikkagi taga, eks ole, on see, et seal puberteedi ajast on ta kõikides sotsiaalsetest tegevustest hoidunud, kõige suurem trauma temal oli kehalise tunnis käimine ja eriti selle järel pessuminek. Sellest ta hoidis nii palju kõrvale, kui see oli võimalik, eks ole, ja selle rõhutud ta siis veel rohkem narrit, eks ole, sest siis ta jäi igi lõhn juurde. Nii et noh, tegelikult ta oli outsider 5 aastat täielikult välja lükatud. Abi ta ei leidnud selles suhtes ja nüüd esimest korda seda julges tulla, eks ole, et mis oli tegelikult tema tuli vastuvutule, et ütles, et tal on väga madal testosterooni tase, et tema suguelundid ei ole üldse arenenud, noh, niisugune klassikaline düsmorfofoobia. Siis me vaatasime koos, eks ole, tegelikult mulandi maht Eesti keskmisest 20% ülesse poole, peenise pikkus 10% Eesti keskmisest ülesse poole, kõik asjad täiesti perfektselt korras. See võttis ikka, see oli mu vastuvõtt, oli 2 korda pikem kui tavapäraselt, et ta uskuma jääks, me mõõtsime kõrval, vaatasime siis andmeid ja vaatas ise juurde. Nüüd teeme selle hormoonuuringud ka juurde, et ma usun, et tegelikult juba selle poole tunni peale ta läks hoopis teise mehena tegelikult kabinetist välja. Et need, see näitab, eks ole, missugune nende tervise muredel võib olla noh, mõju tegelikult sellele noorele poisile, eks ole. Nii, siin siis on nüüd künekomast ja klassikaline, see on tegelikult Klinefelteri sündroom, et see on nüüd natukene vanem, see on juba kas kuskil 17, 18, 19 on see poiss, eks ole, kus rinnanääre on suurem, ma saan aru, et sellest vist on meil eraldi ettekanne, et ma ei kõnele, aga ma tegelikult tooks ühe hea patsiendi jälle. See oli mul suhteliselt varases järgus ka kuskil 90. alguses, kus tuli vastuvõtul üks noor poiss koos emaga. Esimesel vastuvõtul poiss mulle kordaga otsa ei vaadanud, mitte ühtegi korda vaatas kindlalt kabineti ülemisse nurka. Klinefelteri sündroom oli tal varem välja pandud, eks ole, jälle säpselt see sama, eks ole, et puberteed tuli, seda oli vist 16-aastane. Puberteedi algusest enam ei jõudnud oma kaaslastega kaasas käia kehalise tunnis, sõpradega, eks ole, koos joosta, jälle muutus ta täielikuks outsideriks. Sellest tuli agressiivne käitumine, nii see enda kui ka sõprade vastu. Ta oli, noh, see oli seal juba politseiga kokku puutud olnud, Ja noh, jälle, noh, õnneks ema oli hästi toetav ja mis oli täielik võlu situatsioon oli see, et me tegime talle, siis läksime üle testosterooni madal, tegime talle, siis alustasime hormoonasendusravi, järgmisel visiidil astus poiss sisse, käsi pikalt ees, eks ole, surus kätt tänaseks ole, et te olete judo või kuidas see on judo doktorstis, et kuidas tema elukvaliteet oli, noh, totaalselt juba selle ühe süstiga, eks ole, ta on jälle, eks ole, mees. Ta on oma sõpradega võrdne, et noh, tegelikult, et need varased diagnoosid ja need vahele segamised on äärmiselt tegelikult oluliselt teatud grupil. Siin on siis teine pilt. Mis on siis pealised tegurid, eks ole, on tõesti hypogonadism, see sama Klinefelteri sündroom on üks ülekaalulisus, millest kõnelesin juba,
aga mis on veel oluline, eks ole, et hormoonaktiivsed kasvajad. Ma olen leidnud kaks mulandi vähki noortel poistel, eks ole, üks oli 17-aastane ja teine oli 28-aastane, eks ole, et kaebus oli, eks ole, just nimelt see sama gynekomast, eks ole, ja leidsime põhjusena siis mulandi vähiselt tagant. Aga noorukeas võib olla suhteliselt sageli idiopaatiline ja sageli on ta unilateraalne, et üks rind ainult, eks ole. Diagnostika on suhteliselt lihtne, mis on nüüd oluline see, et näärmeline kude peab olema suurenenud ja tuleb eristada lipomastist, mis on, nagu ma ütlesin, kaaluga seotud ja järjest kasvav trend, välistada anaboolsed steroidid, selle väärkasutamine on kohutav probleem, Eestis keegi ei tegele sellega. Anaboolsed steroid on täpselt seda, mida on vaja, on meil jõusaalides igal hetkel kätte saadaks ole ja mitte keegi kedagi see absoluutselt ei huvita. Ja noh, mis on oluline genitaalide uuring, eks ole, et välistada siis vähid ja tegelikult ka siis arengu eripärad, hormoonuuringud sinna juurde. Ravi on tegelikult nõustamine nooruke ja gynekomastile eelkõige, eks ole, et selline psühholoogiline toetus on noh, väga tugev. Kaalukorrektsioon, nad on hästi motiveeritud. Nagu te nägite, eks ole, poiss, kes oli 15-16 või 14-16 oli 120, oli no, juba 185 või 85 kilogramm, eks ole, 21-aastased, et see motivatsioon on tegelikult päris suur. Ja vajadusel siis ka hormonaalse ravi, rinnavähendusplastika, ma olen vist saatnud aastas ühe patsienti, enamasti unilateraalse vormiga, kes vajavad seda. Nii, siin on mul jah kuidagi need vanad asjad, et mis siis jääl, et noh, mis on jälle üks suur teema, millega me kokku puutume, on suguelundite areng ja selle nii-öelda normi variantid tegelikult on üks. Et millega, et tegelikult ei ole ka poistel teadmiseks, mis see tema keha on, et see side isa ja poja vahel on meil kuidagi väga nõrga, et on väga palju peresid, kus ju meil isasid tegelikult ei ole ja võib-olla kus see side on väga, et sageli jõutakse tohutu traagikaga täiesti normi variantidega arsti juurde ja see traagika võib olla äärmuslik, et siin on rasvunäärmed peenise nahal, mis iga kuu on meil mitu visiiti nende, et see on tohutu haigus, siin on jälle rasvunäärmed, siin on väike niukene nahalune süst, need on kõik täiesti normi variantid. Üks äärmiselt drastiline juht on just selle haigusvormiga, see on siis pärlpaapulid, mis on täiesti normaalne, kõigil meestel esineb eripära. Ja tuli siis vastuvõtule poiss, ta oli vist 16, ma arvan, et ta oli veetnud viimasest aastast 7 kuud psühhiaatri haiglas, noh, kas oli 6 kuud või 7 kuud, ma enam täpselt ei mäleta. Ja mis tuli välja, et ta ei ole oma tegeliku probleemi mitte ühelik arstile saanud rääkida, eks ole, sellepärast, et kõik tema arstid on olnud naiste rahvad ja ta ei ole julgenud rääkida, et noh, missugune väärakas ta tegelikult on, eks ole, et mis tema probleemi alus on. Et see võttis umbes 3 visiiti, kus ta selle tunde ikka kätte sai, kus me siis lappasime teise visiidi interneti erinevaid saite ja kinnitasime üle, et see on täiesti normaalne eripära ja aga see, et see teadmise puudus on tähendas seda, et ta oli ühe klassi ju vahel jätnud, kui ta on nii-öelda pool aastast olnud psühhiaatrikliinikus, et need jäljed, eks ole, tühised asjad tegelikult, noh, arst mõtleb, et see on täielik jama, eks ole, millega ta siin tuleb, eks ole, aga selle inimese jaoks võib see olla individuaalne tohutu traagika tegelikult. Noh, mis on väga sage nooruke ja see on kubemamundi põletikud, noh, eriti sportlastel, hügieeniküsimus, sõõrumine, kehvad spordiriided, aga noh, tegelikult ka täiskasvane on suhteliselt sage. See on ka minu patsient, eks ole, et see on nüüd kaasasündinud haigus morbus peirooni, peenise kõverdumine, vaat see on nüüd niisugune äärmuslik vorm, eks ole, et ka selliseid mehi on meil, et noh, enamik ei ole nii drastiliselt, seda nüüd ilma operatiivse ravita ei korrigeeri, aga enamikel juhtudel see peenise kõverdus jälle, eile oli mul üks patsient sellise sama murega 23-aastane, eks ole, et hoiab paremale, siis saab ikkagi lohutada, et tiksirged peeniseid mina näen võib-olla 10%-il meestes, eks ole, et see on tegelikult väga harvasi. Siis haigustest mulandi kotti veini laiend, et see on suhteliselt sage probleem, et minu doktoritöös oli otsapidi sees, et noh, esineb kuskil 20%-il noortel meestel, aga mis on nüüd oluline see, et noh, veini laiend, kui ma alustasin oma tööd, siis oli selge 90. algus, et kõik tuleb ravida, praegu me teame, eks ole, et tegelikult me ravisime üle seda täiesti selgelt, praegusel hetkel me ravime väga väikest osa, eks ole, nendest patsientidest, et vajavad tõesti need, kellel on väga suured veini laiendid,
kelle seal kõrval on suhteliselt väike munandi maht ja kellel on oluline munandi asümmeetria. Et osadel juhtudel me ei oska praegu prognoosida, et miks teatud juhtudel on see veenilaiendi mõju üsna suur. Et noh, mis on praegu ikkagi mure, on see, et maakonna uroloogias on tööd ilmselt vähe ja jälle lõigatakse peaaegu kõik mehed, kes varikud sellega sinna pöörduvad kiiresti ära. Okei, siin on jälle mul need vanad vead. Et Klinefelteri sündroom, eks ole see, mida ma teile tegelikult kõnelisin, see sama keskendumise ja õpiraskused, võõrdumine sellest ühiskonnast, et ära põgenemine. Et see on hästi oluline, et märgata neid probleeme ja need probleemid on lahendatavad väga, väga, väga edukalt tegelikult. Seksuaalsus siis ka mõned, eks ole, et seda juba tegelikult näidati, et see jutt, et alustatakse seksuaalsuhetega väga vara on suhteliselt nonsens, eks ole. Et siin on Eesti siis meeste hoiakute ja käitumise uuring 2015, mis on hiljuti avaldatud siis 16-17 aastastelt. Nendest on 36% olnud vahekorras ja siis 18-24 81%, et näete seda, et keskmine vanus siis on 17,8 ja 8% on siis esmakordselt vahekorras alla 15. eluaasta. No, minu näiteks kõige nooremad on 8-9 aastased, aga neid on mul kokku vast 10 olnud. Et noh, mis on seksuaaldebüüdi, eks ole, probleemid, et virtuaalseksi mõju on väga suur, et mees arvab, et peenis peab olema 20 senti ja vahekord peab kestma pool tundi või 45 minutit, nagu meie selle internetipordu näitab, eks ole, see paneb sellised täiesti ebaadekvaatsed ootused tegelikult. Mis on veel huvitav, et partnerid enamasti meestel on esimesel vahekorral üks aasta vanemad, eks ole, et kogemust otsitakse. Ja mis on veel, et umbes 20% poiste esimesi seksuaalvahekordi ebaõnnestub. Et on poisse, kes ei õnnestu asjad aastaid, eks ole. Et eriti probleemiks, et mul on üks patsient, keda ma ei suutnudki lahendada, eks ole, oli see, et kus tuli kõrvalt, tuli ka partneril oli vaginism, et seal kuni vanemad näitasid ette ära, kuidas asja tehakse ja mida iganes, aga miski ei õnnestunud, eks ole. Et lahenes tegelikult peale artifitsiaalset inseminisatsiooni said nad esimese lapse ja siis peale sünnitust naise see vaginism kadus ja pinged maandusid ära, eks ole, et ilmselt seal oli veel mingid muid tegureid, lapse saamise ja muid. Varane seemne puhul see on muidugi väga suur probleem noortel. Et võib-olla siis peamised mured, eks ole, kehalised muutused suguelundites, et nende mõistmineks ole, mis on veel, et niisugune energianivoo tõuseb ja sellest ka otsapidi see käitumise muutus. Et noh, mina olen hakanud mõtlema alkoholi peale, kui tegelikult niisugune kompensatsioonimehanism, et kui lapsel on väga või poisil on väga palju energiat, siis ja tal ei ole seda kuhugi rakendada, siis on võimalik alkoholiga see energia enda organismist välja saada. Et siin on ka võib-olla mõte, et kuidas seda alkoholismi mõjutada ehk. Seksuaalsus, eneserahvaldus, partnersuhted, seksuaalhäired, no kogu see kompleks, eks ole, et on suhteliselt suur. Ja tõesti, eks ole, on see lahendamise info kättesaadamus, kapseldumine oma terviseprobleemidesse, isa, eks ole, puudulik roll ja see sama tervishoiuteenuse kättesaadavus. Kui ma analüüsisin enda vastuvõtus käinud alaealise patsiente, siis ma võin julgelt öelda, et nendest 80% on kolleegide lapsed, kes on siis kuskilt niivisi sokutatud, eelistatud, korraldatud. Aga kuidas siis saab nii-öelda tavalaps tegelikult vastu võtta, et see ongi see probleem. Ja mis on veel oluline, et tegelikult ega normi meil ei ole, eks ole, et siin on meil kaks taavetit Firenzest kõrgrenessaans, eks ole, et miks nad nii erinevad on ka väga selge, et üks kunstnik on, eks ole, homo ja teine on heteroseksuaalne, et mudelid on väga erinevad ja normi variandid on äärmiselt erinevad, et me ei saa meest vaadelda, eks ole, ühe mudeli järgi. Ja tegelikult on ka olemas, eks ole, teatud niisugune teabekoht on olemas. Me Paul Korovitsi eestvedamisel me töötasime meeste kliinikus välja noormeeste tervise lehekülje, eks ole, mis on täiesti kättesaadav, eks ole, et siis on noorte kliinike kus need pildid enamik, mida ma teile näitasin, on kenasti seal üleval ja suhteliselt põhjalikult on poistes siis ka seda infot antud. Okei, tänan!